Canan Hanım nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Efendim bu ekmek mevzuna biraz fazla takıldığınızı söylüyorlar. Bak şimdi ekmek dedin, yayını terk ederim. Peki yemiyorum, sadece söylüyorum ama. Konuşması, bahsi dahi geçsin istemiyorum. Sinirlerim çok bozuluyor. Ekmek şekerdir, şeker en tatlı zehirdir. Ekmek kimse yemesin. Ne yiyelim? Fındık fıstık, çıtır çıtır, kıtır kıtır. Ekmek Yiyebilirsin. yerine. Sen de fındık gibisin zaten. Çok güzelsin, maşallahın var. Sen zayıf olduğun için seni seviyorum. Bütün zayıflara karşı sempatim var, ayrıca söylüyorum. Biz de zayıf sayılırız doktorla canım. Doktorun Hepinizi belki seviyorum size zaten. tıbbi bir şeyler sorması icap Hayır, ediyor. ben şu lahmacun yemenizi sormak istiyorum. Lahmacun ekmeği çok ince olduğu için glisemik indeksi o etle beraber karışıyor. Dolayısıyla zarar vermiyor. En çok ne tüketmeliyiz? Bol protein tüketin, kahvaltıda ekmek yerine kuru fasulye yiyin. Bak, kuru fasulye istedim kuliste, kuru fasulye yedim, öyle geldim. Kuru fasulye yiyip mi geldiniz kuliste? Aynen, kuru fasulye yedim geldim. Geğirirsem kusura bakmayın. Ay, sus, Hocam gaz hocam. yapmıyor mu? Gaz yapıyor işte, geğirirsem kusura bakmayın artık yayında. Affınıza sığınıyorum ama sağlık için yapıyoruz efendim. Hocam rezene için. Geğirmek en sağlıklıdır. Kader, kader, sen bize nazik davranmadın. Hayat, hayat, herkese eşit yaklaşmadın. Ay olay. Kimse yerime sevdim seni, gölgelerine aldım seni. Şunu bir yüzüme söylesene, unuttun mu beni? Onun belinde bir joystick var. Böyle. Evet, aşağı Beşiktaş'ın bu Avrupa kupalarındaki başarısı konusunda ne diyorsunuz? Şimdi tabii takımları ayırmak olmaz. Hepsi bizim takımımız. İçeride kapışırız ama dışarıda her zaman desteğimiz, takımlarımızla beraber başarılı olan herkesi alnından öpüyorum, tebrik ediyorum. Centilmenlik bunu gerektirir değil mi futbolda? Şuracığım nasılsın? Çok teşekkür Gözlüklerin ederim hocam. çok Siz güzelmiş. nasılsınız? Sağ olun. Gözünüze bir şey mi battı? Bir tuhaf bakıyorsunuz. Genel yapı itibariyle böyle biraz Böylesiniz. Sinirli değilsiniz değil mi ama? sinirli değilim ama heyecanlıyım niyeyse. Heyecanlı olun. Heyecan güzel bir Heyecan şeydir. güzeldir. Hocam. Ben ne buluyorsam giyip çıkıyorum hayatım üstüme. Vallahi kendimi nasıl iyi hissediyorsam yani. Lerzan'a kahve içmeye gidiyorum gece. Ay. Ondan sonra beni kandırıyor, şarkılarımı kendine hediye ettiriyor. Ondan sonra hep böyle şeyler yapıyor bana. Hadi bir şarkı söylesene Yıldızcığım. Ne söyleyeyim, bir derinlik verin bana. Ha. Sen ise hayatım Beni benden alırsan oku mesela. okuyayım. Ha. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi, kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedin, bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok. Bravo. Bu gönül azmı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın, yerlere attın. Bana pes ama olsun. Yaralı kalbim dinleme.